Simba Television ekionga Kiama Mogusi. Mwanchi murano butkobu yabo litkerigari Jumamosi tariki 14 mochi mutinyo iga oikonalimo umwaka wiga namanga agende twanikigwa kurwa achinsemo ao ime na isko yorogongro gusi chinga kirit ya rero asentune ntangani nigo muraibwensi ya Kenya moske Dr. William Samoei Ruto manyaka bakomwira na amo noyo kabeire omuraibwensi ya Kenya moske Uhuru Muigai Kenyatta ase county ya Embu namanga birga kwanekigwa kurwa ase county ya Kisii county ya Nyamira county ya Nairobi chinga kwarigania ase keonga e weekend tinsaiberen komanye ayo munanda manga senchira yo wikira nunkuru kwa Kevin Onkoba kabana nchoi kwa mwali Ekeonga weekend tinsaiberen nigo togo chaka kurwa ase county ya Kisii ditko liarero nigo egati ya babwatani kiama kia UDA anamono kurwa ase chinsemo ao nigo basangirekana ase omubugane wemo ime ye muchi obosongo banyako bakorawa amo nomo PS omusubati Susan Mongeri omusekretari we kiama kia OUDA omuske Hassan Omar nabo igomugachi bwe kiama ekyo omuske Jafet Mukanya kundi egati ya baraibande banyako bakirana asenseme yunga mono mujumbe onyaliba chacho omuske Zairi Janda asababire bakogendera kobolia abasaye kwirikia ase kiama kia UDA mnencheremo yokuyaligania asobochori bo mwaka o 2027 roboti uru nigo rwaliganirwa no mulikito Daniel Ontiri Nasomo bogani wemo ime yomo chobo songo ase county ya Kisii asababwatani kurwa se kiama kia United Democratic Alliance UDA bakolege karo kia gatana kabira asorogongo rwa South Nyanza ekyo kemanyekanete buna UDA Comrades chapter karikigano kiaragwa no PS omusubati Susan Mangeni secretary general we kiama kia UDA Hassan Omar ababunge kurwa sorogongo rogusi na muno bali barase kiama kia UDA abaragwa no mugachi we kiama kyo muske Jafet Mukanya kundi uyiboigo oro mubunge we bunge ya Kitutu Chache North muske Zairi Janda kurwa se bunge ya Nyaribari Chache muske Alpha Miruka omo MCO Machore Dolphin Bwari gati ya baraibanda bange abwasobwamo baikernasi karikiga boigo kyalinge negati ya borke wakurwa cheskuru au na Monachi University na chiria chibubundi abumanyekanete buna chi Comrade PS Mangeni karikiga nigo kyalingete koeneke buna abasaye banyorere libagali nene na kubwatreni wa samangana yoborai na mangana age siasa kolengana bunego suka gochibosio na sege kaleke gaboigo egati yemechando elia bwaterane tia basaye egati abo botanyora mabaga yichigasi okuburwa chi school fees ase bagosoma hasi chi skuru au otabwatreni wa hasa mangana age siasa okobagekana hase metandao bosesenchira ya digital okobagekana hasa mangana yegekoro egati ya yanda mange negati yalia boiga kwanero hasa basa baiga bono basegetwa kubwatira chikosi cyabokoboko iri bachakwe konya hasa matukale bosyo boigo koyimokereiro na gwetima hasa birogo au beyage siasa gwetere kiama kia UDA. Nyinyi vijana wenzangu ni lazima mjitume. Huwezi kuwa tumekaa hapa ati unaota utakuwa namna hii. Some of us we have come from humble backgrounds. Myself, siasa hii, I have gone for 3 elections until juzi ndio nimechaguliwa kama mjumbe wa Nyaribari Chache. The first time I ran was in 2013, nikazama. 2017 nikaibiwa. 2022 nikapita nikaenda mbele kabisa. What I'll tell you as young people, believe in yourself. I'm a true example of someone who believed in himself. I normally tell people this. In 2022, I was not vying for member of parliament. Zahir, Akina Osoro, Alpha, you are this one. There were so many other people ahead of me. We had Boti, who's the current CS. We had Don Bosco. We had them. All those were the ones who were vying. But these guys told me, of all those people, the person who can win this election
negati ya lebo igakwanirwa ngamo na maganio y'umurai wense Dr. William Samoei Ruto negati ya leba kwanira boigo no mukia bumurai wense asoko ene kibuna ubikire ensemo y'obachenu asomo choko koene kibuna $1 gekorenganirwa ne siringi yega Kenya yagendire gutigara sebwenerete no mukio ya boko ene kibuna ogendire gukinia mabaga y'ikigasi na mona sabasai so that then from here the next level mimi tupangane kwa constituencies. Ekiama kia UDA wetera sebikaro bunebiga nigo baroberetie ensengima ya Kenya ase chinsemo 10 ni kaunti ya Kisii yenyora libagalina na lyogokore kalikegam ekia UDA Comrades Chapter South Nyanza Region nkurubateregeta seni kia gatembe ritare nenguruku Daniel Untiri Yomono sara muriketo Daniel Untiri noroboti ruwa senchira yobu kiranu tokwirana asense muende kubatkana amono comment kana kwimvaskono ichpara nigo ekyombe kiantiese kegendete kurwa amegelio gochiase abagendia kwane kengo chibare koba maiso erigwe tankurwa se bikore bingamne biga bya biru bikone kigwa okwana aritko liarero chinga kibasimeka emete emiemo ase eskuru yobobundi ya siara yegotoka asensemo ya Rongo county ya Migori nigo omoteneri ONTSA asorogongo rwa Nyanza omoske Aden Ado abereka otemna nigo ritkelio lirachikunya kobali gochengerwa anamono kubanyura bari bonsi babiri bagusiria amagimabo ase embaskono ichpara ritkolia ankyo nakobolia abagendia bechipigipigi kobeka chi helmet mnenchiremo yogwetanga konyora chingoma chimbe chinga kimbaskono ya berge koenekiu asamat kabwango iga nigo emibaskono ichpara ya rekanire comment kana abwasebo igo mnenchiremo yokwyarigania aserit ko linenelio koinyora bari bonsi babete bakubwateranirwa asembaskono ya para na gosiria amagimabo gose World Remembrance Day nigo ritko liarero ekiombe kia National Transport and Safety Authority orosagia rwa Nyanza gekurawa amono motenelio bo Aden Ado nigo banyakoba bakubwaterana amone skuru ya Sierra Technical Institute yegotoka asensemo ya Rongo county ya Migori mnenchiremo yogosimeka emete emiemo ase ensemeyo nabo igo goikirania eganga ya serikali gosimeka emete elikonya koba bakonyora ebinto na bietane ni mwanya banto. There's an event that is coming on Sunday, tomorrow, 17th of November 2024. It is a global event called World Day of Remembrance for Road Traffic Victims. I know each one of us here has either directly or indirectly affected by the issue of road crashes. So that day we remember those who we lost through road accidents. We support the victims that were able to survive, and also we act at individual level to ensure zingatia mambo ya usalama barabarani mara kwa mara. Tutakuwa na shughuli ya upanzi ya miti venye mumeelezewa. It is also we know that miti ni uhai, si ndio? Na ni muhimu na pia ni agenda ya serikali kuu tuhakikishe kwamba tumefanya upanzi ya miti ili tuweze kuwa na afya njema na environment nzuri. We have planted 100 eucalyptus trees on this ground right now. And because of the weather condition this time, I hope with the little watering that has been done on them and the weather condition, which is, I think we are still experiencing some rain, I believe that they will. Moske Ado nigo abolia na gusaba emete yasimekwa asensemeyo nyakobage kurendwa egere ekine egento kiabe kuchinguru amo naboro kiabe skuru yo. Tuhakikishe kwamba ile miti tumepanda vile mwalimu amesema tunyunyizie maji kwa wale watapewa ili itunufaishe sisi na jamii kwa jumla. So it is our responsibility to make sure that the ones that have been planted today they also pick up like the others and let us grow them to a place where they can continue to grow and help us in the future.
Nonyana bonigo omuske ado aboria abor kigwabe skuro yo kolenda amachiko apara na kuboria abarundi abechipigepige kobeka chi helmet mnencheremo yo gwetanga konyora chingoma asomutuabo andake chingaki ombaskano obeire goko korekana. So make sure from time to time you always observe the traffic rules. Kama unatumia bodaboda, tafadhali hiyo helmet inaokoa maisha yako. Rider na pillion passenger. Labda kama ni mtoto mwenyako miaka 13 na kwenda chini, ashikiliwe katikati ya rider na. Kwa hivyo ukienda zaidi ya mtu moja kama pillion passenger, tayari umeshavunja sheria ya trafiki, sheria ya NTSA, na pia wewe unahatarisha maisha yako. Aborokia beskuru yoni go bamwirende ngambia mono omuske aden ado naboge kiombe kia NTSA asogoikana kuba amegelio igoro ya machiko apara na seboigo aborokigwa gwetera ase omora yobo Duke Mukaya nigo balira yogochia kolenda emeteyo na kubwatia amachiko apara. I thank those who got the call and then came for this activity. Kwa hii miti tumepanda, tuta make sure hii miti grow vizuri, tutanyunyizia maji with the help of the administration, then everything will be well. Korwa ase skuru yobobundi ya siara eye gotoka ase ensemo ya rungo Mwanchimureta kwirana asensemerie kaunti ya Kisii anamono nigo egati ya abarimi bekemerige kawa kurwa asati ya Ogembo igotoka se wodi yabo chitendere ebunge yabo machoge chache kaunti ya Kisii nigo babirwa gosoke na koboria serikali guchia kobaroseria society gose factory enya ase ensemeyo elikolenda ekemerige kawa okwana chinga kichiboigo nigo egati ya abamenyikurwa ase ewodi yabo chitendere babire bakokera na kumwira ningambia mono umugavana bwe kaunti ya Kisii Muske Paul Simbarati asogochaka kobarosiria dispensary yira tunya kobage kobanyora konyora obugwenia asenchira egwenrete Nchengwe Field Ogembo kure county ya Buja sub county society ntuna bagaka bagotu nere industry yo katubwate twabwate ga Ogembo tokoreta chikao wono gese ya usetigwa toyakana chinyomba nchaka chiaga lakini rende chibasa chiria musikeruta rwete ntwana ujo wase chikale chiaga society tunyawase tokwira egya asebochi nere industry yo katobwate endeteyo na yoka ntuna bagaka bagotundu bwate ukolera mono ego yatwagacherwe ase tokwira chikao chito taligo lyoka Ogembo yarwetu chibasa chinya gitari tindawa yagachirwo chigo wekya chibasa cha rune chinyinge kuna koigwa lyoka muna ruta chetega na tabeta chibasa chinya gitari na mentete mheshimiwa ni Simbarati na bwana na mentete lakini tindawa magacho asa mangana ya health mheshimiwa Simba through MCA Paradiso onyare koreta maroba dispensary maternity wing yagendete kwa gachu ere almost complete onyare koreta also Keragia dispensary maternity wing yagendete kwa gachu almost complete account also ya leta footbridge nile ya gwete ga mangi ba yerete na Alfred Mutwa gawana Simba na allocated finances mugava ani MCA akawavasi that development ya edit abantu ngweta bale then esako ya agriculture ya chakiri is almost complete. Now our farmers will be having a society ani esako baranyali ku invest bitoki byabo pegenderi. I think neji bohol ya moyali metu sengera echirali eboli ende ya limiru nyaburumbas eboli ende nere nkocha kole mwere kenama ali bombaba. So all these things go happen under the leadership of Governor Simba. Wano tutoka matabiga akora magendera bunagenderete akora magendera bantu bonse equally, whoever voted for him, whoever did not vote for him, bono mugavana wa bantu bonse wa Kisii County atufanyie kazi, and we are seeing that development. We wish him well na tunajua atafanyia watu kazi ya vizuri wa Kisii County. That is why I feel na I believe 2027 igegwika.
Mwanchumura tukwirana asensemili kaunti ya Nyamira kubatikana amono kumirana kwa abarai kurwa sorgonguro gusi abo babete bakura wa amono moseneta bwi kaunti ya Kisii Omoske Richard Momoima Onyonka nigo egati ya abamenyi kurwa se kaunti ya Nyamira babirwa gwesokya na ukwanera na kurwa ebirangiro byabo igoro yabomo bomugusi ukwana chinga kecho abange niko babirwa gotogia egetambukiro kyo moseneta bwi kaunti ya Kisii Omoske Richard Momoima Onyonka asokwire getambukiro gyo ko barenta mo abagusi bonsi liko teba munani go barachi kubwatana eligo chia kuyarigania nonyena sobochori bo mwaka 2027 arabati uru ni gorwariganirwa no muri Keto Fred Agari Umoroberio bwabomo bumugusi yoba gokoragwa no museneta bwe county ya Kisii Omoske Momoima Onyonka niga abantu abagenderete gwesokya na kurwa ebirengere byabo chinga kibarorekanire gotogia obwamo obwo ase baba mochiri abarai bagusi baria bakomoruto Omoske Momoima amakende libagelio kubasaba komwa amagoro elio gosegeta obomo bwomugusi bagukwana nagetembe nigo barorekana gotagokigwa nabaiga bakuruta amakindi kurwa kitutu masaba Nyamira count na nje nare kwira libagirira ganda kwanira obomo bwomugusi obwa chagetwe no yominto senator Kisii county yominto Momoima Onyonka mbayo chagete Nairobi area lakini nabona igweta baraya bange sana bagusi bakorete blame ngataini baideti abantu bonse nataka kwiraniria baraya bamuno MC oito Kisii county yominto Jacob Bagaka mbatebinga niga batakere goikango yominto Momoima bamusira sinjira Johnson na ende baraya bonsi bachako bainiboro udi asomurobiri oyo natagete kubatebia nonyene nyombe kwagachwa giko chakwa nerige nerimo igekero baigwete bakama na 1000 amanyocha kwagache nyomba yarorekana kana tagete koteya oyo minto Jacob Bagaka baiko yominto Momoima na ende meeting ende yonsi gochwa kwa next kera be aseko ba convent batoke bonsi baroro bamanye kurwa maoni yabo tutageta momo bumugusi bonyara ko babokorekana no mugusi anyara ko bagako bamo Nyamira gesima ngokwane igoro yo bumugusi una batakire gochamo konde jege ntonda kwane ngeri ngamba jetamo gotatiga lendo kero kurigereria barebeka buya bonsi agere obomo bumugusi barokane ekere nategerete mangana yeretinga ogocha kwa bamo atu wetinga bali ngense meye moyoka none kere bachora nitabaraye kero bategero kugubachora nigo boigo abarai bonsi bagusi basabiro gochamo nagokora emereme miya libagali kisegi chekera sekero naboigo nasobora ibwe chiseneta ne chigavana batari kweba abarai bande goikanonya nekegoriegeke omo bomugusi ikobora ekirane esikero egasie gokorwa erengia umungusana no regatie gavana amonde senator is about performance igonye gavana tigo perform wekero rekano mungusana no kobororo always our senator to maitenga korari mirimo isara perform the person na maitego kore mirimo igobona nje nare gotebaiga obo mugusi oikabogendere obo mugwa Nyamira oikabogendere lakini gente kenene kasi ifanyike gavana na senator baigwane egere batokora mugandera Nyamira ikiagera bagetebireta mangana na miaka nkoere segichayo chibako genda to burukani bakajinga kijinjiko kwa mugusi agendere tigango baracha mubuka banyene no ne nyambo songa sibaho chakogya na nyambara cha Nyamira ngatuba kuigwa na ali mwine sibaka genda bato kuigwa na kuru lakini anya bagenda to kuburukana goikira bone iga mara tu igusongo mara tu Nyamira magendero tayara akorke gusina ina matuko tikara kwa gusi na tuliga na onkende na oge chikuru gorora nyore nga abantu abutiga banya kuma na mamanyetinga nkibago kora igotiga bachichamo egera magendera nya ko bagago korika anyo mugusi gochamo tiga barete chigaba ni chonsi yamo ekere barete chigaba ni chonsi yamo abangi na babe kwamo bare mama county bonsi Nyamira na Kisii bachichamo na wanyana abana mbaba sokutiwa abana youth mbati bwesiko murayonde tati bwesiko chie mpichi beko MCA babe kworo egera omo bumugusi bwisako lakini bone gente ke bawo chama nga babere tu mugusi amkera gategera kora na bantu baje twakome no hoteli yemo bakabanga nyono gachora na bachora nete nandi bagachora na hoteli yi gabe ka bandamo ekera bagachora bacho jinse mo chionse njora nyorenga kiyo yo minto nyacha osirire banyorote 40 people yaito muna yareta tabanta mugusi bakanyara ko bagukwana kurwe esauti yemo igoto ataka kote ya bagusi bonsi binga banyara ko bagukwana esauti yemo oyo minto Kisii county yo minto Momoima ekine gente kiya sana beto gochaka no yo minto Nyamira senior council yo kongo mogeni amo support bamanya koreta bagusi amo tonyara kukwana esauti yemo
jinkuripotera Getembe kurua se ebunge yabo Gitutu Masemie County ya Nyamira inche Freddy Agari. Mwanchumure tukwirana asensemeli County ya Embu ritko liarero nigo muraigwensi ya Kenya omuske Dr. William Samoei Ruto. Mokonyo Professor Abraham Kithure Kindiki amono yukabiru murayu kane bwensi ya Kenya omuske Uhuru Muigai Kenyatta negati ya baraibekana asensemeli diocese ya Embu mnenchiremo yokuarigania omu bishop omoyia oyunyakaba okobekwa asensemeyo okwana chinga kecho nigo igabara ya baigaba lireira yogo chia kubwaterna mnenchiremo yokwana kinga babiri bagusukia ensi ya Kenya bosio. Imambi ya lero ase diocese ya Embu ime county ya Embu. Muraibwensi ya Kenya omuske Dr. William Samoei Ruto omokonyoye omuske Professor Abraham Kithure Kindiki oyo kabere omuraibwensi ya Kenya okane omuske Uhuru Muigai Kenyatta na baraibanda bangi nigo baikirana asensemeyo mnenchiremo yokoenekia okokinigwa ekerogogwa ba omo bishop ase diocese ya Embu Parent Peter Kimani to serve the people holistically and in solidarity for the good of all. Egati ya abege no abedini yege Katoliki niko baikirana asenseme yumnenchiremo yokoenekia omoyigoyo. Muraibwense ya Kenya omuske Dr. William Samoei Ruto niga aberga kubarira eira abakenya bonsi bunanigo abegete mirobolisaine yogochia gokinia ebirengo bya amasomo abwaseboigo aberga ote amunaniga serikali yabekire mirobolisaine yogochia kurigereria na kugenderea omurobulio OCBC abwase beariganirie ase egredi ya kianda asabarukigwa bali abagochigoso asensemeyo. Tulianza mambo ya elimu mpya, mfumo mpya 2017. Nataka niseme kufikia sasa next year tunaenda grade 9 na tayari tumenunua vitabu ya watoto wetu wa grade 9 1-to-1. Wabunge hawa wanajenga madarasa 5,000, serikali kuu inajenga madarasa 11,000. Tayari tumeajiri walimu mpya wa JSS. Asensemo ya amagendero nigo omuske Dr. William Samoei Ruto aberga okwanira igoro yogochia kulika abalimu anemono bali aba junior secondary na kuligereria wizara yobochenu. Mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wa dosi, iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitahakikisha, kwa sababu tulianzisha pale ikawa na matatizo. Lakini mimi nataka niwahakikishia wa Kenya na niwahakikishia wa maaskofu wetu, vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha. Omokonyi ibo muraibwense ya Kenya muske Professor Abraham Kithure Kindiki asensemo ya nigo aberga kuraria omorembe na kuboria chikanisa kogendera gusabira ensi ya Kenya chinga kibagendera gwikirania amagendero ao ase chinsemo chionsi imeyense. Sihi kanisa kuendelea kuombea nchi yetu ya Kenya. Tunatamani maombi ya kanisa na watu wote wa imani ili nchi yetu iendelee kuwa na umoja na nchi yetu ikuwe thabiti, ikuwe salama na ikuwe mahali pema kwetu sisi zote kuishi bila matatizo. Oyo kabere omurayo kane bwense ya Kenya omuske Uhuru Muigai Kenyatta oyekirana asenseme iboigo nigo agendera kuboria abarai korokia amaskani na boigo omorembe mnenchiremo yogokora obukabira imense ya Kenya. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi, tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni wa Kenya. Na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima. Abarai ao nigo baikirana ase diocese ya Embu egati yabo omugavana bwe county ya Embu Musubati Sisimbarire abwase anyakobo kwanira igoro ya amagendero aliaganetio muraibwense ya Kenya omuske Dr. William Samoei Ruto anyakoba owikirania ase county yo. Your Excellency, I want to thank you because right now
A big market worth 800 million is being built right here in Embu County, Embu Town, which is the headquarters of our county. No ena boni gomo yigoyo ikiranwa amono yo kabere omokonyi bo muraibwense ya Kenya. Umuske Geoffrey Rigathi Gachagua oyorekana kurwa ase obware ase omoyigoyo abasaba igo abara ikurwa askinse mocha Mount Kenya bagendrete koralia obomo amo no bwanchani no morembe. Right mwanchu murara botur kurwa asenseme yo ye county ya Embu noro togo ikamwari bwe kionga weekend chinsa ibere chubut kubwarero asabari kibaito bamangana mayakurwa ase county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi ngo bakira ngambia mono na ibe gotugwa kira ngambia mono soko chora kurigiriria ekionga weekend chinsa ibere chubut kubwarero kulenda yo munanda mange twasanga chikuraga chinsa nyenkuru kwa Kevin Onkoba omugusiye Enyagitari ya Medford nigo egukurareria clinic kya Neurospine guse egetekyo mugungo goika obongo nebinde ebinge igwa kitariki 15 n'itariki 15 mu cyumutinyi gumukwega igo bakurareria obolingoria guse clinic kya marwaire akubwatya okurumwa kwa mugongo ebigoti hip joint pain disc bulge brain tumor obokongu ekero ogotara nabo igo ekero ogwekumba okolindiara na gutwara ligandi nabo igo kwegwa muna nebintu bigukubeta asamagoro boigo mbarigererie ogwati go kumutu wa kirachingake itkeliga imoke chishiringi kiri bubere na 500 chuka egere unyare gokorerwa oburingori gose clinic kyamatukaega asamange tarere asenya gitari yabo Medford Hospital irange na KMTC Hospital Road boigo na buko bakira esimya number 0762105570 gose 0101001127 Medford Hospital nekero ego kwaliganiria Neurospine Clinic tariki 15 na 15 nemu icyumutinyoiga umukoyiga u2024 Getemba Television ekionga kiamamogusi. Asa Marieta nkuru Sister Phyllis Gesare Nchenomo sister kurwa sekimbia Sisters of the Blessed Virgin kwa niaba yo musasiri tomo nene Father Edward Nyakundi uyoro in charge ya Nyamagwa Parish kwirari bageri kubakira ngambia mono na kubarigania na kubanyoringa inyagitari yetu ya Nyamagwa yeke mission yakinire asekero keregeke nande asubwa ngo sana kora tore outpatient services ukora tore maternity services ukora tore na interview lab asokuringure marwire ao nande bono amangana maya nayo inyagitari ya Nyamagwa ya mentire kerengo kende keigoro mono ekere etieta netieta nere guchikobakonya ase okobarwa na gokonyo ase nchireri ya bwango ekere ya mentira abanyagitari na obumanyo obonene kegima twabariganira mwensi moche tusangeamo ase okonye igora sinchira ya bene iyo erabe litukolya 15 kitariki 20 cy'umutienyoyo umwaka